Augustikuu kolmandal pühapäeval sai Palmse mõisas teoks ajalooline ettevõtmine Jahikoerte päev. Päevakorraldajad seadsid eesmärgiks Eestis kasvatatavate jahikoerte tutvustamise ja populariseerimise nii jahi kui perekoertena. Meeleoluka alguse toimunule andis Palmse härrastemaja ees korraldatud kõiki kohal viibinud jahikoerte tõuge tutvustav esitlus. Pärast tõugude tutvustamist jätkus päev Eesti hagijate match-showga, mille käigus kohtunik Maret Kärdi parimad paarid välja selgitas. Palmse mõisa suurel platsil demonstreerisid oma oskusi jahikoerad. Eesti jahimeeste seltsi eestvedamisel pakuti pealtvaatajatele vaatemängulist ülevaadet jahikoera parimatest omadustest. Kõigepealt tuli Saksa linnukoer Bossel tuua oma peremehe kätte lavastuslikult tabatud faasan, kuid ka teiste ülesannetega sai Bosse kenasti hakkama. Mõnevõrra keerulisem ülesanne ootas Bosset aga Palmse mõisa tiigi kaldal, kus tal tuli vette kukkunud lind üles leida ning see siis oma peremehe hoole alla toimetada. Nüüd ma teen valmis. Järgmiseks ajasid jälgi perejäljekoerad ja linnukoerad. Oli näha, kuidas jäljeajamise meetodid tõuti erinevad. Järgmiseks
Vaatemänguline oli ka Eesti jahikoerte tõuühingu korraldatud verejälje ajamine. Jahikoera intelligentsuse kõrgtaset demonstreeris taas nii nimetatud külma jälje peal töötanud posse, kes leitud jahisaagist oma kaelarihma küljes rippuva pulga lõugude vahele võtmisega peremehele märku andis. Mittetulundusühing jahikool oli mõisa õuele seadnud üles ka tehisuru, kus tublid urukoerad rebaste ja mäkrade jahtimis said treenida. Jahikoerte päeva lõpetas aga mõttekoda, kus elav arutelu Eesti hagija oleviku ja tuleviku üle tunde kestis ning lõpuks tõdemusega päädis, et Eesti hagijas täna ajakohasemat aretuskava vajab. Uue aretuskava aluste välja töötamiseks kutsus Eesti Kennelliidu esindaja kohalviibijaid Eesti hagija toetusrühmaga ühinema, et kõlavaid mõtteid ühiselt teoks saaks teha. Vastukaaluks koeraomanike aegamisi jahvatavatele võtteveskitele näitasid Palmse mõisa kogunenud jahikoerad aga tõelist kiirust heinamaal tehisjänese järgi lipates.